Hagi social media tai kok tumani bising ti kok banglai tonglai meni norok nukhna tabo Ramchandra Gadni MLA Sharonjit bai bolong mantri Onimesh Debbarma hage chung o jagao soba kam soba hamia tai khaksa digisimi site nawi chung oro kok salaigla hage tabo present o kok banglai tonglai meni reason gakai Ramchandra Gadni MLA Ranjit no uskang Baijalbari school ground no bini bage hamia tai bini families ni bage hamia saoi rally khaileka meeting khaileka Bangladeshi rong no rokhlainani kabangma thaini borok rong sawi tlangi hinai sakabo haike tabo o jagao kok kasai tongmani ngake MLA Ranjit ni bade te onyo kubuni leaders tongnai rok boni bage sawi tongnai rok kabangma thayono Sharonjit thangai meeting rok khai bongni bage hamia sawo hinai salai tonglai mani chungnugo te kabangma public haike lukurok social media ni bisingti rok salai tonglayo je MLA Ranjit kabangma thayo public rok bai malai meeting rok bai khali Bangladesh illegally immigrant rok ni kok samani yagulo kabangma je onyo leader rong no tamani bagi norok ke Bangladeshi illegal immigrant rong ni kok saya haike party ni bagi simi norok khatori samung khlai tong tamani bagi lukurok ni bagi samung khlaiya nei se sanan nayo nei kabangma lukurok salai tonglayo haike ajago kise misa kok slip ngai sajak tui phano ngai mano haike ajagao kisa bujilai je leader Sharonjit chongpano te kabangma Sharoni me songrok phano je tipra sarongni samung khlaini bagi bubagra songni je tuidul mumbai amdike thangaka jotono mililai tabuk je kuno ungna khai ungkha amo ungna tang ungkha tabuk te thancha khlai mililai je chayano khibui kaham naituklai samung khlai je kaham samung khlaini nang hakyo kaisa kani youtuber je amteke kabangma leader rong no call by interview nawe hamia klai tiprasano sekangnani bagi chesta klai tongmani bongne ajagao norok nainadi comment rok off khlaijak hage tiprasarok by tiprasarok amde hage kok banglai ke bhaike borongno thancha khlaiman amose chesta manainai hage amde ke jusino kok banglai tonglai ke amo nung saimano amo jotono borok saimano amo somni kam somna hamia amo sanani thangnani naya jagao bahike haipano bahike borokno te thancha khlai tiprasarone hamkraini bagi samung khlaiman amose chesta manainai temani bagi himale amdike kok banglai tonglai ke tiprasa leader rok yang tolo borok tongnai rok chamanja ge angnai haike amona amdike kok banglai tonglai ingya je chaya norok joto mililai je leader tongnero jotono thancha kai kaisa meeting khlailai bubagrani tuidul mumbai thancha ke jotono kok salai tesa kahamung lai agini haike je tiprasaroni hamkrai samung khlaini nang tongmani amo joto mililai samung khlailai di haike se chini tiprasaroni je manta shokta rok tongmani je tiprasaroni kabangma kebele haike kepelewi thangmani samung rok amrok joto thik ngnai te kabangma thayono norok jotono saimano Bangladeshi illegal immigrant no hornani bagi samung khlai tongmani basically o jagao sanan thangake Sharonjit chongni kokno sanan thangake bu Bangladeshi illegal immigrant no hornani bagi tabungni simiya bo Kashmir Pahalgam borok hamirok hamla khlairi mani te ajorao kabangma Bangladeshi te Pakistan no India ni rutugoi ayang Gujarat Rajasthan Delhi rongni hori tongmani ajorao no bo Home Minister Amit Shah no bo kaisa memorandum hayake letter ya farmani Tripura bo Bangladeshi rongno rutugoi honani bage hake 19 May 2025 bo je Home Minister hayake Ministry of Home Affairs ni bisingti je dagimuri jamani Bharat ni kabangma state hayake union territory tongmani ajagani government nok joto sakthari Bangladeshi illegal immigrant no borokno rutugoi bongni kagos rok document of verification khaimani yagolo borok Bangladeshi hini manjaka ke illegal immigrant manjaka ke borok no horinan hinai ajorani simino Sharonjit chongno sakthari samung khlai tongmani norok nukhna kabangma kotor officer rok bai malai bo Bangladeshi illegal immigrant nongno Tripura rutugo hornani bage kabangma BSF ni DJI Assam Rifle ni DJI tai kabangma kotor commandant rok bai bo malai mani norok social media ni bisingti te kok tomani bisingti rok nukhna tai bo Tripurani Rajyapal hayaka haste farok bai bo malai memorandum ya farmani bo Tripura wo Bangladeshi illegal immigrant no kaham ke document utugoi tai government ni bisingtei kaham ke samung sakthari je ayang central ni dagi jangmani tei ke samung khlaiyani bage bo yakshi bo surui kok sawo Tripurani CM no yakshi suri kok sawo tai amoni bising bo onyo leader tongnai rok amono tui samung khani bo yakshi surui kok sawo haipano mung kaya bo
je chung social media ni bising tui kok tumani bising tui nungmani moteng ka haipano udaharon to rui kok sawo haipano udaharon ri kok sapano bo yakchi surui kok saya bo haikhayo irai khayo nei haike amrong no tui no tabo kwbangma kok banglaijak tai baksa boksu media hannani kok ya borong no baksa boksu youtuber rok social media ni bising tui haike YouTube ni bising tui video khlaiye phuning interview na harai kaisa leader bai te kaisa leader no kok bang rene ni system khlaiye nai tongo comment bo off khlaijak a jaga o am sanen moto haise angam trong am so sanen muchungya aibana amo belekhe saya khlaio haise bosite bo uskane rima hai khlai tonga a jaga o nor kok khlai ne ke nungna a leader ro kham saksa saya box tebo uskane roi kok sama haino nam ti sai tong le anti sai tong le ne hakena amo tabuk chung chini bising tikhe amsung no kok sanam muchung chung to tipra sarong ne ham krai ni tuino kok sawate tipra sarong ni ham krai ni tuino kok sanan nayo te kabang tipra sarong ni ham krai khlaina ni bagino wan chugo agi leader no ba amtike kok bangye we jeng na tang kha do amo kok kisa by mistake nglai phano ama amting lai kena haige amono tabuk thansa khlaiye kok salaye te nork to jotono saimono bubagra no hamjagino jotono tipra sarok samung khlailai tonglayo leader bo samung khlai tonglayo age amono jotono thansa khlaiye je samung khlainani bagi chesta khlaidi te bangladesh illegal immigrant no bahaike horjagi angi tongtrprawo amono joto thansa ke miliwoi sakthari samung khlaike ke amo horjangnai amo trprawo bo age je chini tipra sarok depriding tomani je chini tipra sarok thansangya tomani amo leader rok thansa tonghaka che chini tipra sarok hanyo thansang thana hage amono party thansa se amting tongi kuno lab kre thansa angdi amtike kok bang tong lab kre hakeno amtike je kuno meeting sitting khaibo bangladesh illegal immigrant nong ni bage kok salaibo kebo ni bage kebo hamya salaiyawe a samung no khlaima hakeno janai tomani bage himale yang tipra sara amtike kok banglai tonglai khake te khoroksa ayang achugi tongnai sita achugi tongnai rok borok muni lainai amtike si kok banglai tonglai borok haikeno bangrai tongli thu nei borok amte haike muni nya ke amno tipra sa amtike banglai tonglai kun lab kre tomani bage himale kwbangma tipra sa lukurong ni asamani tongo bubagra no tui haike bubagra ni bo muchungma tongo tipra sa leader ni bo muchungma tongo joto thansa khai tongka che amo joto purang manai haike ango jago sobni kaham sobni hamya amo sanan thanglia haike lukurok je takuk borok noro comment khlai sadi je chini tipra sarok hamkrai mana ninga ke tipra sarok thansa tongnai ninga ke tam khlaini nang chini tipra sa bahage kujuk sagao kanai chini tipra sa bahage thansa tongnai amonoro comment bising tiki sahadi tamani bage himale thansa tongmanu thansa tongma yaingya nor nukhona kabangma chini haste gana rogono mizoram rogo nagaland rogo bahage thansa tongi tongman bai haike chungbo tam khlai am thansa tongman amo nor comment bising tiki sahori mandi chung bahage develop ngman chung bahage o illegal immigrant nongni yakni kagiman amonor komini bising tike sahodi te chini tipra sarok bahage kusa kaiman chini tipra sarok kring tomani amo bahage gnangni bisingo chung tlangiman amonor komini bising tike sahodi haika video no sajake like ready te o video no share khlaidi joto tipra sarokni aro thangenyo je amdigi hincha tincha kibiwoi thancha angmanante haike tinin video amsung noro video no sajake like ready channel no subscribe khlaidi joto no khulumbai ka kaham tongbadi hambai।